tout auditeur, tout internaute, quel que soit côté, nous y matin, du moins de manière générale, nous saluer le monde dans le nom de Jésus-Christ, Sauveur, nom qui gagne tout pouvoir. Tout de suite, nous invitons capables pour vivre avec nous dans Psaume 16. Open your Bible in Psalms 16. Psaume 16. Psaume 16. Amen. Oh, Amen. Amen. Thème d'après de la livre, mais sujet c'est notre thème de référence. C'est Dieu est tout ce dont nous avons besoin. Bon Dieu en créole, bon Dieu c'est tout ça nous avons besoin. Our subject today is God is all we need. Je vais répéter encore. Bon Dieu c'est tout ça nous avons besoin. God is all we need. Une troisième fois, bon Dieu, c'est tout ça nous besoin. Amen. Oh, Amen. Amen. Bon Dieu, c'est tout ça nous besoin. Alors, nous souvent chanter parole sans cesse créole. We often sing a song from the book. Il dit, besoin Jésus, c'est ça qu'elle me reconnaît. I need God. This is what my heart acknowledges. Dans moins amis qu'on lit notre tristesse. No friend like him when I'm sad. Et nous chantons encore un petit peu qui dit que qui met les amis moins c'est Jésus. Parce que Jésus son ami c'est pareil. And we sing against a song which says, my best friend is God. Et nous chantons toute parole, 95 Français en espérance, qui dit, on t'a déclaré, j'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. And we sing a song, namely, we are thirsty of your presence, God. C'est que à tout moment, nous avons besoin de présence de Jésus dans la vie. At any time, we need the presence of God in our lives. Et c'est pas sans raison, Psaume 16 là, c'est un livre qui divise. Non. Et lui, Psaume de référence, c'est un livre qui est divisé en 3 parties. This is the reason why the book Psalm divided in 3 parts, Ou du moins, c'est 3 parties différentes. or in 3 different ways. Dans la première partie, In the first part, nous joignons la louange et puis reconnaissance. we find praise and acknowledgement. Dans la deuxième partie, And the second part, nous joignons temps et brève. we find time and improvement. Et dans la troisième partie, And the third part, nous joignons témoignage. we find testimony, La bonne conduite et le roi. a good behavior and a king. C'est une raison dans le chapitre 16 là, et oui, le chapitre 16 là, il est basé sur le témoignage. This is one of the reasons this 16th chapter based on testimony. Ça veut dire que des bagailles que Dieu fait pour vous, vous devez témoigner ça le faire. Which means there are something God has done for you, you should testify that. Vous avez un monde qui est malade, il passe le temps à souffrir en pile, For example, someone who is sick is suffering a lot avec un pile douleur différente, with a lot of different pain, il check plusieurs docteurs, and go into several hospitals. mais il y a des docteurs qui continuent moun ça, il va la vie continue pour lui. So even some doctors say there is no healing or no life way for that person. Mais pourtant, bon Dieu,
qui c'est Jéhovah Rapha qui contrôle chaque petit lieu. On the contrary, God, who has his upper hand and his child, Bon Dieu, chaque petit lieu que vous avez besoin, God, who all his children always needed him, il contrôle toute partie dans le corps, chaque petit lieu. he controls every part of your bodies. Les docteurs, au bout de vie, l'homme n'a dit point final. When doctor or human say it's end for you, Bon Dieu dit c'est là ça va commencer. but God says this is right now I am starting. Les bon Dieu guérit visite. When God healing someone, Il va pas être avec bouche fermée. you can stay closed with mouth. Mais c'est pour témoigner ça bon Dieu fait dans la vie. Instead, you should testify what God has done for you. Amen. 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 Yeah. Et bien c'est une raison dans Somme 16 là. This is one of the reasons in Psalm 16. David déclaré pour dire, mon Dieu protégez. Did David declare, God protect me? Parce que c'est mon côté, m'a cherché protection. Because I'm looking for protection in your presence. David va chercher protection l'autre côté de l'élevé. David didn't look for protection other way. Mais dès chercher protection, pour côté mon Dieu t'a besoin. Instead, he was looking for protection from God. Et bien c'est même genre, ni moi-même, ni nous-mêmes qui la matin. This is the same for you and me this morning. Nous pas l'autre protection, sinon Papa mon Dieu il est là pour protéger notre vie pour nos secrets. We don't have other protection than God. Et si on a raison de verset 2, This is one of the reasons in the second verse. David déclaré, David declares, moi qui Seigneur, I say to the Lord, c'est vous seul qui m'aide moi. you are my only master. Mais David a parlé là, c'est pas mettre nous continuer dans l'école au professeur. The master or teacher David is talking about is not a teacher from a school. Mais David a parlé là, c'est pas mon Dieu qui a du pouvoir. David is talking about God, the powerful God. Il dit c'est vous-même, non, c'est vous-même qui tout moins pas qui passe. He said, you are all mine. No one like you, none like you. Ça veut dire, les David dit c'est vous-même qui tout moins pas qui passe, c'est parce que il connaît non mon Dieu créateur là, c'est un nom qui est incomparable. The reason why that David said that is because God is higher of everything. David continue pour dire verset 3e non. And he goes to say in the third part, Il dit tout plaisir, c'est pour toujours là avec monde qui a servi ou Seigneur dans le pays. he said, all my pleasure is to always be here to serve you. Alors, puisque nous-mêmes qui dans le pays, donc par exemple, dans le pays côté nous, c'est pour nous rester fermes pour servir le Seigneur. As you guys in your country, you should stay firm and serve the Lord. Même moi-même, Pasteur Job, moi souvent dis non, c'est un plaisir pour moi, à chaque fois que je chante, je me lève même pour me faire louer le Seigneur là. Like me, Pastor Job, I always say it's a pleasure for me to raise my hand and praise the Lord. C'est toujours un plaisir pour moi, pour jouer un instrument, pour me battre mon Dieu dans la gloire. It's always a pleasure for me to play instrument in order to praise the Lord. Et bien c'est même pour même tout qui c'est chrétien. Et bien quand c'est mon Dieu, c'est pour ceux qui sont plaisir pour vous, parce que on va faire louer mon Dieu. It's the same for you as a Christian. It should be a pleasure for you to serve the Lord. Oh, quel monde matin là, c'est en bas de Satan yoye. Some people this morning are enslaved under table control. Quel monde c'est dans discothèque yoye matin. Some of them, I would say, go to parties. Quel monde c'est dans l'autre bagaille différent yoye matin. Or some of them do other stuff different. Mais nous-mêmes comme monde pour Dieu protéger. But we as Christians, we find our protection from God. Nous réunis exactement dans un lieu spécial qui est consacré à mon Dieu. We united in a specific place to praise God. Pour nous continuer à adorer comme Dieu créateur qui te pouvoir. And to continue adore God. Amen.
Amen. Amen. Amen. Yes. Nous continuons. Par exemple, David dit le verset 4 là, moun ka couru derrière la bon Dieu. And David says in the fourth verse, those who look for other God, c'est tracas, y a cherché par tête yo. they are looking for problems. C'est que les David dit moun ka couru derrière la bon Dieu. When David say those who are looking for other gods, Qui moun matin son chandelle qui non meilleur climat. some of them just have a candle light on. Qui moun c'est un chandelle ou bien c'est un baleine, c'est un bouteille qui non meilleur. Y a fait grimace pour ça dans le diable. Some of them fire on a candle or a bougie this morning. Mais nous-mêmes pour Dieu créer nous à l'image. But we, creation of God, À ressemblance lui, with His resemblance, pour nous adorer comme seul vrai Dieu qui a du pouvoir. to worship Him as the only God. Alors sans Jésus-Christ à la croix, il rachetait nous. The blood of Jesus has occurred us. C'est parce que mon Dieu tellement aimé nous. It's because God loves us too much. C'est ça qui nous parle dans Jean 3 verset 16. This is what it says in John 3 verse 16. Mon Dieu tellement aimé les hommes. For God so loved the world, Il va seul petit à Jésus-Christ. He gave His only Son, Jesus Et Christ. tout le monde qui croit dans lui, And whosoever believes in il Him, n'a pas perdu la vie. they won't Au perish. contraire, il y a la vie qui va jamais finir. On the contrary, they will have eternal life. Mon Dieu béni nous. May God bless you. Mon Dieu béni May nous. God bless you. Amen. Amen. C'est la parole de Dieu. This is the gospel. David continue pour dire dans le même verset 4 là. David could carry on to say in the fourth verse, Il dit moi pas jamais dans offrande bête qu'il a fait. I won't go to the witch doctor thing. Ça veut dire les David dit pas mêler dans offrande bête qu'il a fait. When David say, I won't go to witch thing, Il y a des gens qui ont servi Satan dans la nation haïtienne. there are a lot of people who are serving the devil. Il y a des gens qui ont acheté cochon, qui ont acheté bête. And from Asian culture, some of them just buy pork. Ils ont acheté poule, ils ont acheté cabrit. They buy chicken and goats Ils ont fait manger Satan. in order to make food for the C'est table. que viens faire ça. Ou t'arrives, moun t'a offrir, moun t'a servi Satan, viens faire ça, pas mêler. If someone is serving something offer you that meat, Et c'est ça que David déclare pour dire, moi pas mêler dans offrande bête qu'il a fait. that's why David says, I want mango from the devil C'est goats. que toute bête ou connaît qui concerne Satan le diable, All those meat you know that belongs to the devil. ou même comme chrétien, on t'a offert ou pas qu'il va manger. You as a Christian, if someone offered that to you, you don't have to eat that. David dit, moi pas jamais nommer non mon Dieu ça yo. David said, I won't never call the other God. Ça veut dire vieux faux Dieu, moun k'ap servi Satan yo. Which means fake God. Nous-mêmes, comme chrétiens, yo pareil bien nous, David dit pas nommer non yo. Ça fait exemple tout, nous-mêmes nous pas nommer non yo. David said, I won't call them because I'm a Christian. I don't have to call the devil doors. Dans verset 50, David déclare, And the fifth verse, dit Seigneur, Lord, c'est vous-même qui tout bien moi. you are all mine. Les David dit c'est vous-même qui tout bien moi. When David says, you all mine, C'est pas bien matériel. David didn't talk about a material C'est pas stuff. bagaille sous terre ça David te pensionné. Nothing from the earth. Ça fait sentir que nous chrétiens que Christ dans la vie. I can understand if a Christian has a Christ in your Vous life, déjà gagné toute bagaille. you have everything. Amen. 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 Et bien c'est une raison. Nous chantons des paroles 24 crayons sur l'espérance. This is one of the reasons we sing that song. Jésus c'est toute bagaille pour moi. Jesus is everything for me. La paix, la joie, la vie. Peace, joy, and life. C'est dans Jésus qu'il y a la vie de l'éveil.
We find life in Jesus. C'est dans Jésus qui gagne la paix. We find peace in Jesus. C'est dans Jésus qui gagne repos. We find a rest in Jesus. C'est dans Jésus qui gagne bonheur. We find goodness in Jesus. C'est dans Jésus qui gagne victoire. We find victory in Jesus. On crie victoire. Let's say victory. Lève-nous crier We're trying victoire. to say victory. Lève-nous crier We're trying victoire. to say victory. Crier victoire. Victory. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. C'est de Jésus qui a victoire. In Jesus' name we have victory. Il déclare plus devant. It declares Dans le même verset 50, in the same verse, il dit, c'est vous qui donne toute sa vérité. you are the one who give me everything I deserve. Et puis il dit la vie dans mes. My life is in your hand. Et bien moi-même, Pasteur Job qui a prêché la parole, je le dis, Me and Pastor Job always appreciate right now. c'est mon Dieu qui donne avec famille toute sa vérité. I receive everything I have from God with my family. La vie dans mes mon Dieu. My life belongs to God. La vie papa dans mes mon Dieu. My dad's life belongs to La vie God. maman dans mes mon Dieu. My mom's life belongs to La God. vie frère Dieu dans mes mon Dieu. My siblings' life belongs La to vie God. chef Dieu dans mes mon Dieu. My siblings' life belongs to God. La vie nous Shakila dans mes mon Dieu. All our lives belong to God. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Nous ne pouvons personne, mais seulement nous devons avoir de gloire pour ça faire ton nom. We should praise God for everything He has done for Mon us. Dieu, c'est tout ça nous besoin. God is all we need. Il continue pour dire, It's dans very le to say, and the sixth one, il dit, alors un bel héritage qui vit pour moi. what a great heritage for me. Wow. C'est Wow. une belle expression. This is a great expression. Alors un bel héritage qui vit pour moi. What a great heritage for me. Héritage David mentionné là, The heritage that David mentioned c'est pas héritage que vous, c'est pas héritage que vous terre, is not like land. c'est pas héritage que vous caille, It's not like house. c'est pas héritage que vous bien matériel. It's not like a material Mais stuff. héritage là, c'est royaume pour Dieu. But the heritage is the kingdom of Et God. puis c'est meilleur héritage pour gagner dans Jésus. This is the best heritage that we have in God. Amen. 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 A David dit, à la content, proportion pas blanc. And David said, I am so happy for my portion. Ça veut dire, passion par la vie là, héritage royaume pour Dieu. C'est la passion par la vie. This means the portion of David is speaking about is the kingdom of God. Moi-même tout, passion par blanc, m'a fait tout effort possible pour me remplir au ciel. Me as well, I will try my best to go in the kingdom of God. Et c'est une raison, chaque chrétien de manière personnelle, This is one of the reasons every Christian vous personally devez faire tout effort par. you should make your effort Pour pas perdre passion par là dans le royaume pour Dieu. to not lose the salvation in the kingdom of Parce God. que Jésus dit dans Matthieu 6, verset 33, Because Jesus says in Matthew chapter 6, cherchez premièrement tout le bagage en voyant avant. seek first the kingdom of God, Et puis tout le bagage va venir après. and all the rest will come. May God bless you. Il continue pour dire pour ça. It continues to say, À la content, moi quand on pose sur le dit, le verset 7 là, il dit, m'a fait louange Seigneur. it says, I will make praise and joy for the Lord. Moi quand David dit, m'a fait louange Seigneur. David says, I am worshiping God. Même Jean-Pierre Boyau, à chaque fois vent souffler, et puis Pierre Boyau, il fait louange Seigneur. The same as the trees, whenever the wind is blowing, they praising the Lord. Et bien c'est même genre, nous-mêmes qui possédons respiration, c'est pour nous continuer à faire louange Seigneur. The same as all human who is breathing, we should praise the Lord. David dit m'a fait louange Seigneur parce que il donne beaucoup conseils. David says, I am worshiping God because He gives me good advice. Ça fait sortir, à chaque fois nous ouvrons la Bible là, I understand whenever we open the Bible, nous ne pouvons pas avoir beaucoup conseils, même qu'il est. and we will always find a good advice in the Bible. Parce que le meilleur conseil là, c'est dans la Bible alliée. Because the best advice is from the Bible. David déclaré, dans le même verset, même l'ennui, conscience moins dit, ça pour me faire. Even at night, my conscience tells me what to do. Gloire à Dieu. Glory to God. Il dit dans le verset 8, And the third moi one, toujours
I always put God first. Moi toujours mettre Seigneur devant Dieu. I always put God in front of my heart. Alléluia. Hallelujah. Wow. Et puis dis ça, pour qui ça dit moi mettre Seigneur devant Dieu? Why I do that? Parce que lui toujours pas content. Because God always by my side. David dit que moi mettre Seigneur devant Dieu. I put God in front of my heart Parce que lui toujours pas content. because He always by my Il side. met mon ballon, frère Jefferson pas content là. Humanly speaking, Jefferson is by my Il met side. mon ballon, nous chaque nous en même nous pas content là matin. Humanly speaking, you all guys are by my side. Mais spirituellement, But spiritually nous speaking, même Seigneur pas content nous. we need God by our Et side. on doit dire c'est pour Seigneur pas content. When you are sleeping, you need God by your Non side. non, j'ai cru c'est pour Seigneur pas content. When you wake up, you need God by your side. C'est pour Seigneur pas content. Wherever you go, you need God by your Parce side. que mon Dieu c'est tout ça nous besoin. Because God is all what we need. Amen. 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 Yeah. Bon, on va continuer pour dire. Les filles disent parce que c'est la plus côté et dit en est pas cabouanim. And he said, I would be afraid of anything. Voilà Dieu. Glory Verset to 9. God. And the 9th verse, David dit c'est peut-être ça. David said, this is the reason why Qu'elle content en pile. my heart is so happy. Eh bien, malgré ennemi attaqué David sans arrêter. In spite the enemy attacked David, Mais Seigneur David était content dans David comme serviteur. but God always put happiness in the David first. Nous-mêmes, nous-mêmes comme étant chrétiens, Oui. c'est pour nous qui sommes contents. We as Christians, whatever the situation, we should be La happy. Bible a déclaré, The Bible declares, même dans l'affliction, even though you are in affliction, ça veut dire qu'il y a maladie ou bien, il y a l'affliction pour. which means there are such of sickness that you are, it's like affliction. Mais c'est pour qu'elle est contente, Even bien though you are suffering, but you should be ça c'est happy. la parole de Dieu. This is the word of God. Wow, amen. Wow, amen. Et David continue pour dire, Then- moi senti c'est tout le temps, moi t'as chanté. David carried on to say, I feel like I always want to sing for the Lord. David pas trop être présent là. David didn't apply the present Mais tense, il y a un moyen de conditionnel. but he applies conditional tense. Il dit, c'est tout moins senti, c'est tout en moins senti, t'as chanté. It's all the time I'd like to sing. Moi-même qui a prêché la parole matin, Me, Pasteur Job, who is preaching this moi-même morning, qui a continué à prêcher la parole de Dieu. I will carry on to preach the C'est word of pour God. continuer à chanter pour Dieu. I should sing for the Lord. C'est pour continuer à lever Jésus de haut. I should worship the name of God. Moun qui a servi Satan, eh bien, il a chanté pour le diable. Those who service the demon, singing for the demon, C'est l'enfer de Dieu. they have a reserved place Mais called nous, hell. on a chanté pour mon Dieu. But we, as a Christian, when we sing, we Parce que sing for the mon Lord. espérance maillot ciel. Because we have a hope in the kingdom of Mon God. Dieu, c'est tout ça nous besoin. God is all we need. Amen. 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 C'est la parole de Dieu. This is the gospel. Il continue pour dire ça. It's going to say, David dit, à ta corps m'a posé. if in my body I rest, À confiance dans mon Dieu. I have faith in God. Et le verset 10 là. And the thing, Pour qui ça dit ça? why it says that? Parce que vous pas quitter mon côté moyen. Because you won't let me and the devil think. Ça fait dire, Which même là vous mourir. Even though someone pass away, Depuis c'est dans Jésus mourir. if you pass away in Jesus Christ, Depuis c'est avec Jésus mourir. if you pass away with Christ, Personne ne va garder ça ou rien coller. no one can do anything with your body. Parce que magnet tout sur les priants, t'es sous serviteur. Because God is protecting you. Depuis avant de mourir. Before you die, Et jusqu'à ce qu'il y ait une retourné. and after Christ, Amen. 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 Et puis c'est une raison. This is one of the David reasons. continue. David carried on to say, Pour pas permettre le monde qui a servi la pourrie en matin. you won't let your servant spile under the head. Nous-mêmes, nous avons espérance totale. We have a total hope. Oui, il faut pas s'arrêter en matin. Yes, we should pass away as human, Mais quand même, nous, il revient par la bonne Dieu que c'est là. but our soul go to Jesus. Vous devez dire. May God bless you. Non, mais c'est 11 pour finir. And the 11th verse to finish, Il pas oublier. don't forget, Mon Dieu, c'est tout ça nous besoin.
last verse says, Ou à faire connaître le chemin qui va la vie. you will let me know the good ways. Ou à faire connaître le chemin qui va la vie. You will let me know the life ways. Pas dire l'autre chemin qui va la vie, sinon Jésus. No more way to give life instead Jesus. Et dans Jean 14, verset 6. And John 14 verse 6, Oh, Dieu a déclaré. the gospel says, Jésus c'est le chemin. Jesus is the way, Jésus c'est la vérité. Jesus is the truth, Lui c'est la vie. life. N'importe qui veut venir pas mon Dieu. Anyone want to go to Si vous God? dites Jésus m'a parlé. If you know of God, you want to be Jésus able c'est to go. votre allié. Jesus is the door. Même si vous nous rentrez dans l'histoire là. As to get into the C'est happy nous church, pas dans vous nous you passer. should pass through that window, Obligatoire. obligation, Nous allons là, mon Dieu. to go to the kingdom of God. Faut nous jouer Jésus. We should find Jesus Faut nous sauver dans la vie. as our Savior. On est béni. May God bless you. Amen. Amen. Il dit parce que Because vous là avec. you are here with me. Mais pas manquer rien. I won't miss anything. On t'a The déclaré. Bible declares. Dans son victoire, la vie déclaré. And Psalm 23, Verset premier. verse 1. Seigneur, c'est garde à moi. God is my Moi, shepherd. pas besoin de manquer rien. I shall not want. Seigneur, c'est garde à moi. God is my Moi, shepherd. pas besoin de manquer rien. I shall not want. Seigneur, c'est garde à nous. God is my shepherd. Pas besoin de manquer rien. We shall not want. Amen. Amen. C'est meilleur cadeau. This is the best shepherd. Hallelujah. Nous pas besoin de manquer rien. We won't miss anything. Wow. Et puis, il dit dans la dernière phrase là. And the last phrase, Bon côté au Seigneur. by your son God, C'est un plaisir qui va bien finir. it's a pleasure we won't last. Moi, je dis encore, bon côté Seigneur. By your son God, C'est un plaisir qui va bien finir. it's a pleasure who won't Regardez bien, finish. vous allez dire. Look good. Make Et up. quand on a tout plaisir dans le monde là, Even though you heard all the pleasure in the world, donc on a choisi non, like in Asian on culture, a pas plaisir dans la rare. they used to go to outside carnival, Donc on a un moment là, après, dans le moment moi masala, and from March right et now, puis maintenant fait semaine noire, at the end of March, et bien il y a pas de la rare, on va pas plaisir. there was something in Haiti called Rada. Mais pas oublier, que vous ne pouvez pas beaucoup de wash dans la rare. But remember that you can get hit by a Vous crack. ne pouvez pas beaucoup de manchettes dans la rare. You can get hit by a Vous machete. ne pouvez pas beaucoup de couteaux dans la rare. You can get hit by a knife Parce que c'est son vieux plaisir. because it's a bad pleasure. Dans une discothèque, When you go to vous cafe, ne pouvez pas beaucoup de plaisir, c'est vrai. they can take all pleasure that they want. Regardez bien, là, on play sous. After drinking, they are drunk. Ils ont cabou avec l'autre. They all can fight each Ils ont other. caboué l'autre. They can all kill Mais plaisir, c'est dans Jésus. but they bless pleasure in Nous Jesus même pas Christ. chrétiens. We as a Christian, Nous sommes chantés là, nous sommes plaisir de notre côté spirituel. we sing in the spiritual Nous song. sommes plaisir de nos chanter là, la parole de We Dieu. took our pleasure from the On Bible. continue avec les plaisir dans Jésus. Let's carry on to take our pleasure from Jusqu'à ce the que Jésus Bible ait tous les vies cherchées. until Jesus get by. Bon Dieu, c'est tout pour nous. God is all what Bon we Dieu, need. c'est tout pour famille. God is what Bon our Dieu, c'est tout family pour needs. l'église là. God do a lot of Bon things Dieu, for the c'est tout church. pour chaque monde qui attendait plus tard. God has done a lot of things for all the body. Let's get through Jusqu'à ce que Jésus ait tous les vies cherchées. until the end. Encore une fois, bon Dieu, c'est tout ça nous besoin. One more time, God is all what we need. May God bless you. Amen.